Ахьмад, хьо башха вистхила шуй? ХӀа, да, вистхила, Ахьмад, вистхила, вистхила. Ассаламу алейкум. Делахь вай иштта тахана санна гулдалаза билггал бакъдолуш дуккха хан яра. Муьлхха а цхьа цатам болуш хӀума хилча, цхьа цатам болуш хӀума даьлча, цу тӀехь цхьа дика догӀу. ХӀара иштта хӀинца вайна юкъахь лаьттина болчу цатамашца доьзначу, царна тӀаьхьа долуш дика ловр ду кхунна. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна массарна. Оцу везан волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен тӀехь а дойла, бусалба нахана, нохчийн къомана пайда а дойла, везан Дела. Кхин цкъа, хӀунда аьлча вай кхузахь хьехо дезаш долу хӀуманаш, цӀераш яха езаш хила мега, я цӀераш яха ца езаш хила мега, амма вай ницкъ кхочуш хетара, иншааллахӀ, Дала мукъалахь цхьа а цӀе а ца йоккхуш, цхьанна вас ца еш, амма долуш долу хӀума довза а довзуьйтуш, вай лело дезаш долчу хӀуманна тӀехь ваьш хеташ дерг, и дӀакхачо хьовсур ду вай, цундела нагахь санна хӀинццалц соьгара цхьа вас хилахь, хӀинца тӀера довла, нагахь санна сан дашца, сан башца сайн вас хир елахь, заранее иштта цхьа хьалххе баккха ас иза, суна хӀинца тӀера довлуш, цхьаьнцций, уьттаренний, гамонний, цабезаманний, иншааллахӀ, Дала мукъалахь вай синкхетам болуш вайгара хӀума ца далийта хьовсур ду шуна. ТӀаккха тахана хӀинца Джамбулата цхьа чӀогӀа хаза а долийра, цо и дӀабахийтар деза беза, ша вовзийтар дуй. Делахь, со вовшах ву, ас вовзийтар ас со, хьалха хира Ахьмад кхуза кхаьчна, чӀагӀо ву со, дуккха чӀагӀо, шаьш соьца бац аьлла, кадилла дӀа а бина. Ну, уьш сайн зӀене болчу хенахь сан цхьа къамел хилар цаьрца. ХӀинца хьо Ӏад ца Ӏа, иза ца да, важа ца да, шаьш хьо хӀун дийр ду боху ас, иштта шайн тайпано дӀакъасто ас боху. ХӀинца и со тайпано дӀакъасто гӀерташ арабевлла чӀагӀо, ас сайн тайпано шу дӀакъастийна дуккха хан ю аьлла иштта цаьрга. Оцу АллахӀ Дала муьлхха тайпана белахь тахана, хӀокху вай къомана, нохчийн къоман маршонна дуьхьал болу тайпанех белахь, вежарий белахь, чуьра белахь, уьш вайна хийра боху, уьш церан зуламах, церан диканах, вонах лардоху вай цаьрга. Да, иншааллахӀ, да, вай хӀинца, ас и хӀунда долийра аьлча, хӀокху Ӏедал цӀарах вай болх беш долу 25 шо бан гӀуллакх иза. 25 шо ду, 94-м году. Со новкъа араваьлла, 90-м году Джохар вевзина суна, 90-м и дуьххьара и иноземный, и цӀа веанчу хенахь, Джохарца цхьаьнакхетар хилла сан, вовза а вевзина суна. ТӀаккха съездехь, и вай нохчийн къоман гулам, 90-м году, 6-чу ноябрехь хилла болчу гуламехь, вай шу тӀе, иштта ас хьешан хӀоттийна гӀант дара цигахь, со а цига кхайкхина вара, хьаша санна, Джохар хьаша санна цига делегат вацара, тхо шиъ хьаша санна кхайкхина, оцу гӀанта тӀехь цхьаьна Ӏен нисделла тхо шиъ. Оцу дийнахь ма-дарра дуьйцур ду ас. И де тӀекхаччалц билггал бакъволуш вай цӀахь лелайо цхьацца неформальный организацеш яра, ВДП яра, кхин яра, кхин яра, дукха яра, уьш дац, зуламаш яра царна юкъахь, питанаш яра царна юкъахь, дукха бара уьш. ТӀаккха оцу Ӏедал тӀехь болуш болу нах, хӀетахь хилла болу нах, уьш бойуш бара, со оцу хенахь уже председатель Союза СДП председатель вара со, ГӀайсов Эльмурзаев, Юнади Усманов. Уьш оцу заман чохь хилла болчу нахана юкъера патриоташ бара уьш, нохчийн патриоташ бара уьш, хӀунда аьлча цаьрца къамелаш хаар иза дац, церан политический кредо муха елахь, хӀун делахь, но оцу нохчашца долу хӀума дуй, хастам оцу ГӀайсов Эльмурзаевца дукха цхьаьна бетталар хилла вай. Амма суна оцу неформалаш лелош долу хӀума цхьа вайн зуламийн дела дуй те аьлла хеташ, иштта ойла яра аса. Цхьа царна тӀетевжина а вацара со. Амма и Джохар вовза а вевзина, Джохарца къамел, и хьалхара буьйса, и съезд, кхана съезд ю аьлча, со хьалхара буьйса диъ даллалц Ӏийра тхо цхьаьна, цо цхьацца хӀуманаш дуьйцуш, юха оха дуьйцуш. Вот оцу дийнахь дуьйна дӀа. Оцу дийнахь дуьйна дӀа, тхо вай арабаьхкина болчу новкъана, сан синхетам болуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, тхо вай новкъана ямарт хила ма вац со. Ас и хӀунда боху шуна, дуьйцурш дукха ду, олурш дукха ду, хӀинца вайна юкъахь, хӀинца Делан цӀе а йоккхуш, со карьере гӀерта, цунах тисло хан долуш стаг вац. Сан 60 шо ду. Ас хӀокху сайн 60 шо кхаьчча юкъахь, 25 шарахь, 26 шарахь Ӏедал болх бина со, Ӏедал болх. Министр хилла со, ТӀаккха тӀом беш командующий хилла со, юха Джохар волчу хенахь, Джохарца командующий третьим сектором хӀоттийна. Джохар дӀакхелхина, цунна юххехь хилла со, Джохар дӀакхелхинчул тӀаьхьа помощник президента по национальной безопасности аьлла, Зеландца помощник хӀоттийна со, и командир отдельной бригады особого назначения при президенте аьлла, цуьнан командир хӀоттийна со. И хьалхара тӀом дӀабаьлча, Аслан Зеландца нохчийн агӀор гӀазкхашца переговораш еш йолчу оцу тобанан куьйгалхо ву аьлла, куьйгалхо хӀоттийна ву со, цаьрца переговораш йина ву со. ТӀаккха дуьххьара Джохарца 95-м году со и Имаев Ӏусман, Дала декъал войла, Дала гӀазотехь войла иза, вайна тӀепаза вайна ву иза, 23-чу майхьа тхо шиъ ОБСЕ переговораш ю аьлла, цига дӀахьажийра тхо шиъ. Цхьана УАЗик тӀехь, цхьа кхаьчна байракх а тоьхна, тхаьш шиъ оцу линии фронта цигахь лаьттинарг а, цигахь и дагадогӀучарна хила, и 23 май, 6-чу майхьа, 95, Вашкарчу гӀазкхий хьалабахана дерг иза дац цара, тера 7000 уьш хьалабойла хаьа иза дац. Къемат де ду цигахь дерг. Просто Дала кхаьчна, Ӏожалла ца кхачийна. ДӀакхаьчна тхо шиъ, тхо шиъ дӀакхаьчча, тхо шиъ новкъа веача хьайна дуьйна дӀа, вай дог ирка хӀоттийнарг и Дала вайна дина долу совгӀаташ дуй вай хьоьгуш долчу хенах, оцу совгӀатех цхьа хӀума ала лаьа суна, аса сайн дог дуьзна хӀума ду иза. Оцу новкъа тхо шиъ дӀавоьдуш, арабевлла нах байракх бецна луш хьалабаьлча, нохчийн къоман байракх бецна. И адамаш сецар соьца, Аллаху акбар бохуш, тӀом 95-й год ду шуна, иза Ӏедал ду шуна, дӀаваьттина, гӀазкхий бу шуна, дехьа а, сехьа а, массо а меттехь, иза дерриге а дӀадаьлла аьлла, дог диллина хан ю иза. ТӀаккха гӀала чу волавелла, цигахь лаьтташ болу милиционерша, оцу вай байракхна дап бина, гӀазкхий милиционерш бу шуна, нохчий, гӀазкхий служить деш, дап хьалаоьцуш, чест дӀалора цара. Тхо шиъ дӀакхаьчча цига, ах сахьт даьлла, цига хьагулделла адам, зударш, баккхий нах, бераш, переговораш хуьлий, ца хуьлий, ну, цара шайн очередной ямартло яр Джохарна хаа хаьа, цо шен цара бохучух ша ца теша делахь а, вай хӀара Дала вайна елла йолу хӀара возможность, хӀара тӀом сацабар елахь а, хӀара инкарло ян йиш яц вай, ваха везаш аьлла, иштта вайтина вара тхо шиъ. Иштта цунах переговор ца тхо жуьгӀийзара. ХӀетахь дуьйна дӀа оцу гӀазкхашца лелаш, тӀаьххьара вай Ӏедал ца даха, тӀаьххьара официально гӀазкхашца царна переговораш йина со ву, Казанца царна шолгӀа тӀом баьлча, тӀаьхьа Асланца цига вахара, хӀинца яхь цаьрца дуьйна со. Вай и хӀунда дийцара, дерриг а, хӀунда дуьйцу? Вай гӀалаш а дийна хир ду вай. Цхьацца вай ледарлонаш йийна, вай ойла еш дац, вай. Кхечанхьа бохург хир ду. Амма коьртачу долчу декъехь, хӀара вай хьадеана некъ бу, хьо новкъахь ямартло дац. Ткъа ас и вайн Дала сайна дина долуш долу совгӀат, и къонахий бойзана суна, шу дойзана суна, хӀокху маршонгахь, хӀокху дийр долуш, хӀокху дан а деш, даккхийна делхар а дӀабойла къонахий бойзана вайн. Оцу АллахӀ Дала декъал бойла шун. А тамам хӀинца вай долуш долуш хьолехь хьаьжча, хӀинца ца дийцча ца далам буьйцу вай, дац? Ӏедал, ца Ӏедал, премьер-министр, председатель, тӀаккха хӀара со муха кхаьчна? Юха совет, Аслан президент хӀоьттира 97-м году, цо секретарь Совета Безопасности назначить вина со, министр культуры, цул тӀаьхьа вице-премьер, министр культуры, информации, печати и связи, я курировал силовой, гуманитарный блок. ТӀаккха шолгӀа тӀом баьллачу хенахь, шо тӀом ма беннехь, Асланца, со лазийна а волуш, со ара а волуш, ГКО юкъа вахийтина со. Цуьнан декъашхо ву со, председатель Новгородского комитета Асланца хӀоттийначу. Цул тӀаьхьа переговораш вахийтина со, Асланца, Казанца царна хуьлуш переговораш. ТӀаккха вай дӀабойла президенташ, во-первых, президент Джохар, Зеланд, Аслан, Абдулхалим, Докка Умаров. И Докка Умаров шега цо даза охьадиллалц, цуьнан министр иностранных дел лаьттина ву со, Абдулхалим вице-премьер ваьттина, иштта лаьттина ву со. Оцу президенташ царна боху, хӀинца вай Ӏедал дийцича, ас хӀара дерриге дийцар бахьана зеделларг дуй, оцу Ӏедал болх зеделларг. Алсам ду аьлла хета суна, сан хӀунда аьлча, хӀинца хахенна нах кӀезиг бисина ма бац, дерриге хьалха висит, висина, может быть, АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла, хӀинца вай Ӏедал ву хьуна. ХӀара соьга хьакхочуш, хӀара хьалоцуш, хӀара ву дӀадолучу хенахь, и мара доккха сан гергара саг ву. ТӀаьхьа кхин цхьа хӀума ала лаьа суна. Билггал бакъдолуш, хьо новкъахь, со дохко ваьлла, ши хӀума ду сан. ЧӀогӀа даггара со дохко яц, АллахӀа сан гечдар дойла шуна со. Хьалха и хьалха тӀом дӀабаьллачу хенахь, и оцу политика хьажам боху иза дац, Асланна, вукхарна, вай иштта хӀара хир ду, важа хир ду аьлла, Аслан реза а волуш, вахана а вара со, президент, оцу компартин юкъара вара со, да. Иза доккха гӀалат ду, чӀогӀа дохко яьлла со иза. ШолгӀа со дохко яьлларг билггал бакъ долуш. Иза, я цӀахь болчу йолсаршца къамел дечу хенахь, и доккха сан гергарчу стага даьхкина. Цо суна мел йоккха ямартло йинехь, цо мел чӀогӀа тешнабехк бинехь, синкхетам болуш, боцуш цо и динехь, амма цуьнан хьакъехь сайн багара даьлла долу и дош дуй, иза тахана иштта суна коьрта чу хьийзаш ду иза. Аса АллахӀа сан къинтӀера вала, сайн Дала сан гечдар, сатуьйсуш ву со, массаьрга, церачаьрга, и вайшаьрга, массо а сайн публично къинтӀера а баьхна аса. Делахь и ши гӀалат а суна сан кхетам болуш, суна хууш, сан коьрта чу хьийзаш. Кхин, хӀокху вайн новкъана, хӀокху леринчу гӀуллакхана, суна со синкхетам болуш, со ямартло вац. ТӀаккха и председатель правительства хоржуш, и мара йолчу хенахь, хӀинца Якъуб вац кхузахь хьан ца веана иза, но цигахь хилла нах бу. 26, 26, 27 стаг вара уьш Стамбулехь вовшах а кхетта, оцу доккхас и кассета хьаяийтина, нохчийн пачхьалкх дӀайоккхуш ю аьлла, уьш соьца зӀене а бойла. Цара, хьенех, хӀинца хьо, ахь цхьа хӀума ца дахь, хӀара ямартло ю вайн хуьлуш ерг. ХӀара ямартло, уьш берриш а, оцу вай цӀахь болчу, вай командирш бу, вай командирш, церан векалш бара уьш, 25, 26 стаг ву уьш. Идрис, Якъуб ву, ахь цуьнга хаьттича хӀун ду, Якъуб ву чохь хилла. И къамел дечу хенахь, чохь хилла ву цара соьга. И аса хӀетахь, аса дина долу заявление, тахана и дийр ду, аса тӀаьхьа детташ дуьйцуш ду иза, хӀетахь иштта заявление дира. Оцу наха и заявление дахьара аьлла, хӀетахь и заявление дина аса, хӀунда аьлча уьш векалш бара цӀахь болуш, шайн цӀахь болуш тӀемалой цӀа даха дехар до шаьш вай. Юха шозлагӀа заявление дина ас, и хаамийн гӀирсашка арадаьллачул тӀаьхьа. Иза а муха дина цигахь хӀоттийна, хӀинца а чохь долуш ду шуна, если это подтвердится, доккхас дина долу заявление, если это подтвердится, им, иза а Стамбулехь болуш оцу накъосташа, Шамсуддин Батукаев ву цигахь, если аьлла поправка йина, как раз Шамсуддин Батукаев ву, и Шамсуддин Батукаев ву оцу доккхига, ахь нагахь санна хьо хӀинца доьллинчу хӀуманах хьо юха ца валахь, ахь Далла хьалха жоп дала дезар ду хьуна. Хьо шарӀаца нийса вац хьуна, ахь еш ерг ямартло ю хьуна бохуш, цуьнга хабар хьаяйтина цо, со хьалха а волуш дац оцу цхьа совещанешка. Юха и чекхдолчу хенахь, цуьнан векал а хӀоьттина, дӀа а хӀоьттина. И Каимарат, и берриге а суна цунах бен кхел кхайкхий, Имарат хӀун яздина цига дӀадайтта, цара цхьа указ цига дӀа, цигара фатва деана аьлла, и цара яздина долу фатва хӀинца чохь долуш ду шуна, бусалба, дуьххьара тӀекхаьчна волчу бусалба стага вен везаш ву аьлла. И фатва ду цара арадаьхна. ГӀазкхаша это же время арадаьхна кхин приказ ду. Цара шаьш хьалийцина нах бу чубоьхкина. ТӀаккха вайшара динарг, хӀинца заменить веза аьлла вукхара и цхьа постановление ара а яьккхина, правительство дӀайоккху шаьш аьлла, дӀаяьккхина. Ну, правительство цара дӀаяьккхира, дӀаяьхна шаьш. Со хӀинца судиться гӀерташ ву, со тен тӀе вала гӀерташ ву. Вай, иншааллахӀ, Дала легитимности, Джамбулат шен къамелехь а хилла, правопреемственность, легитимность и правопреемственность — это чуть-чуть разные вещи, да. Правопреемственность, правопреемственность иза хьайогӀуш, цӀе ю, Ӏедал царна боху. Иза 91-м году вай Ӏедал хаьржичхьана, вай хьадогӀуш ду вай Ӏедал цӀе, вай и ца хадийтар, тахана дийна бисинчарна тӀаьхьа декхар ду, вай декхар ду иза ца хадийта. Дала цхьана хӀуманна дийна ма дитиний вай, дала бахьана доцуш ца дисна вай, чомаш хилаза а ца дисна вай, тӀом ца беш а ца дисна вай. Цхьана хӀуманна дитина вай Дала. И дитар бахьана вай иза хье ларъяйта. Иза хье ларъяр бух вайна оцу дӀакхелхина болчу вай вежарша охьабиллина бу. И болуш бу. ТӀаккха нагахь санна вай иза муьлхха хӀуманна тӀехь со ца тайна, кхин ца тайна, вай иза хадийтахь, вай къоман еш ерг ямартло ю вай, вай тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенан еш ерг ямартло ю вай, вай дӀаболуш вежаршна хьалха. Царна хьалха жоп дала деза вай, Далла хьалха жоп дала деза. И вай дайта а йиш яц, хилийта а йиш яц, хӀунда аьлча и бух болуш. Да, тахана. И дийр ду, сара я ду, муьлхха а, ну, къоман, нохчийн къоман бала а, сингаттам буьйцуш волу стаг легитимный ву, цуьнан дийца бакъо ю. ТӀаккха вайн тӀехь зулам дина болчу гӀазкхашкара жоп деха бакъо йолуш ву муьлхха а нохчийн. А правопреемственность оццул цхьаъ дийр некъ бац, цхьаъ бух бац. Иза вай дуьйцуш дерг, Саралепа вац вай дуьйцуш, Закаев вац, Идигов вац, вай дуьйцуш вай беш пачхьалкх ду. Саралепа, Закаев, тахана вовшах а кхетта, меттиг чохь а вахана а вайша. Тхо цхьаьний кхетта дӀаса ца хаьчна, тхо Ӏийча, цхьана тайпана, я цхьа долу хьал хийцалур дац вай, Йо, динийн юкъахь долу хьал хийцалур дац вай. Цхьа а хӀума вай хийцадалур дац. Цхьа а хӀума. ТӀаккха хӀара вай персонифицировать дар, и чӀогӀа зулам ду, и чӀогӀа эшам ду. И персонификация вообще этой проблемы и всего этого гӀазкхаша вайна навязать дан ма ду. Вай история, кӀоргера история хьабохуш ду. Шайх Мансур вийча, дӀадаьлла моьттура царна, Тайми Биболт вийча, дӀадаьлла, Шамил вийча, вай хӀинца хьадохуш долу уггар вай муьлхха терра хьалаца вай история, муьлхха терра хьалаца, цара цигахь йохуш ерш цӀераш ю. Цара баккъал оцу къомана цхьа гӀаттаман хьалаваьлла стаг, цуьнан тӀе и цӀе а тухий, дудаевцы, яндарбиевцы, масхадовцы, всё. И движение вай нейтрализовать я дискредитировать де цара навязывать дина хӀума ду. Тахана я Идигов доьзна, я Сараваев доьзна, я Закаев доьзна, цхьа хӀума дац. Да, вай 2007-чу шарахь вай кхоьллина долу Ӏедал, и Ӏедал вай лардина, и Ӏедал бух лардина. ХӀунда аьлча цара, а цул тӀаьхьа, хӀинца кхин цхьа хӀума дуьйцур ду вай, со ГКО. Конституци, чохь хьалха Конституци яздина депутаташ бу. Закон о военном положении, хьакха тӀелаьцна закон ду иза. В соответствии с этой Конституцией, в соответствии с этим законом, президент в период военного времени становится главой государства. И он создаёт Государственный комитет обороны, высший орган государственной власти. Ни президент, ни парламент, ни кабинет министров, Государственный комитет обороны, высший орган государственной власти. И орган вай шолгӀа болучу хенахь, вай хӀинца поверхностно схьахӀур ду, тӀаккха Дала вайн Жамбулат вай дийцина долчу хьакъехь вай цхьа момент даьхча, вай хӀора вай олуш долчу дешан документ охьадуьллуш, бух охьабуьллуш. Сан тахана дан тоьшалла ду, Конституционный суд вай кхайкхахь, вай шарӀан суде кхайкхахь, вай паччахь, вай и орган, государственный орган легитимный ма ю, и правопреемственность вай лар ма йина, таханлерчу дийнахь муьлхха а Ӏедале кхеле вай довларх, вай оцу комаьршо зуькъа талла, вай хьакъехь, и вай легитимный дац, я пачхьалкх, я вай структураш легитимный яц аьлла, лаца хӀума ма дац. Ас иза доказать дийр ду, вай дийца девлча, вай гӀошах кхаьчча. ХӀунда аьлча ас тахана хабар дийцар кхин документаш ша. А тахана и Государственный комитет обороны, и хӀун ю? Иза в 2002 году, цхьаболчарна оцу 2002 году Конституци йоха а еш, Конституцех отказ деш, тӀелаьцна цхьа хӀуманаш ду, нарушить йина Конституци, ю совершить йина нечуткий преступление бохуш, вай юкъахь дуккха а, с 2002 года хьадаьхкина хабарш ду, хьадаьхкина ду, дийцина къамелаш ду. Цигахь хилларг хӀинца тахана ойла йича хаьа вайна. Цигахь цхьа а тайпана оцу Конституци тӀе, Конституци хьаэцаш, цу тӀе цхьа а статья, цхьа а хьарф билгалъян меттах яьккхина. Вай Конституци 97 году, о введении шариатских судов, и цхьа поправка, 96 статья ю, хийца. А ю 98 году, 98 году и Конституци хийца еза аьлча, Аслан со председатель ву оцу комиссии, конституционной комиссии, Конституци язъеш Аслан со председатель ву, ваттина, Далхан, со зам волуш, Хажаев Далхан, ошу боху, Конституци язйир, ошу ца язйир, вай и язъян къахьал болчу наха язйир. Но и тӀом баьлла, вай и Конституци юкъаяккха цхьа а хӀума ца кхиъна. 2004-чу шарахь, оцу цӀахь долчу хьоле хьаьжжина, вай тӀеман хьоле хьаьжжина, вай цӀахь болчу муджахӀидаш, эмираш, депутаташ, цӀахь болчу депутаташ, вай Верховный главнокомандующий, президент, цара вовшах а кхетта, положение о Государственном комитете обороны изменить еш, внести дополнение, изменения в это положение. И цигахь цара указать дина. И название хийцина цара Государственный комитет обороны. Они назвали Государственный комитет обороны Меджлису Шура. Иза оцу президенте дан бакъо ю, он глава государства. Парламент свою законотворческую деятельность вот и остановил, да, с 2000 года, указ сами соцъяшмас. Парламент, а указы президента, они действуют, и они абсолютно легитимны и подлежат исполнению, безукоризненному исполнению. А хӀинца тахана вай дуьйцуш дерг, со волуш, тахана вай дуьйцуш дерг, ас вай легитимность хьа ас дуьйцуш дерг. Вай тахана лелош дерг, хӀетахь цара бина болчу сацамаш тӀехь цара билгалдаьккхина долу коьрта хӀума дуй, и ду суна хаьа. Цигахь, да, чуть-чуть терминология отличает: эмир для шуры, шура для эмира. И бохург хӀетахь вайн цхьаболчарна Конституцию йохна, президентские полномочия урезать дина, ара дина, важа дина. И бу да. Оцу ГКО декъашхой куьйгалла харжийша. Велча, вийча, вохийча, цунах цхьа хӀума хилча, куьйгалхо харжийша. Куьйгалхо харжаро вайн вевзаш хӀун ду? Вай схьа ца кхочу Джовхар волуш хенахь, дуьйна да вай кхоьллина йолчу Ӏедал. Нагахь санна вай история, вай и правопреемственность ларйина хиллехь, нагахь санна Ширмоев Тапа, ша Ӏедал кхоьллина, ша Франце хьавеанчу хенахь, цо оцу шен Ӏедал полномочеш юха вай гӀаттаме ваьлла волчу Исраилов Хьасанига а, Майрбек Шариповга а и полномочеш цара цо дӀаелла хиллехьара, это цхьаьна. Нагахь санна Хьасан Исраиловс, оцу Майрбек Шариповс, цара шайн Ӏедал зӀе Ӏабдрахьман Автурханов Германехь Ӏийна волчуьнга, цуьнга и дӀаелла хиллехьара, вай пачхьалкх 91 году хир яцара, 90 году хир яцара, 19-м, 18 году дуьйна хьайолуш пачхьалкх хир яра вай, тӀаккха и Ӏедал, и СССР юхучу хенахь, Прибалтика 50 шарахь оккупаци кӀелахь лаьттина яра пачхьалкхаш. Церан шайн и преемственность сохранить йина хилар бахьана долуш, уьш дуьнено сразу признать бира, къобал бира пачхьалкх. А вай и преемственность, начиная от Тапы Чермоева, вай и ца хилар бахьана долуш, гӀазкхаша вай ловза дехара. Вай ловза дехара, в конечном итоге вайн чу тӀом бехара. ХӀинца тахана вай Ӏедал, вай легитимность, вай пачхьалкх легитимность, вай хӀунда ларъе еза? Тахана историяхь ца хиллачу кепара, тахана санна вай пачхьалкх, вай къам маршонна гергахь хилла дац, герга кхаьчна дац. ХӀунда дац? Вай историяхь хилла болу тӀемаш Россица хилла йиш, Россица Нохчийчохь хилла йолу къийсам, иза муьлхха а эксперт, историкаш хьалаьцча, цара цигахь билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Неопределённость, историческая проблема из-за неопределённости взаимоотношений между Россией и Чечнёй. Таханлерчу дийнахь этот фактор у нас отпал, потому что у нас есть договор о мире. Ма тӀе ахьа Америка, ахьа иза этот договор ничего не имеет значения, этот договор имеет значение. Ратификация договору подлежал следующий этап. О взаимном признании, вай кечдеш хилла долу договор дари, о установлении дипломатических отношений, вот и договор дар, вай парламенто Россино ратифицировать дан дезаш дара. Но оцу тӀе гӀазкхий ца баьхкара, цара тӀом болийна. Цундела и договор ду вай тахана лардеш дерг. Цхьаъ. ШолгӀа, вай Ӏедал, легитимность нашего государства или нашего, легитимность нашего государства 2002 шарахь лично вай дӀаболийна болх, норвежский цхьа Ахьмаду Гисаевна, вайза Ивар Эмансон, цуьнан кхоьллина фонд царна вай Прибалтикехь суд еш, дуьненан юристаш гулла а бина, пхиъ-ялх том ю тахана, вай пачхьалкх легитимный хилар билгалдаьккхина, лакхарчу суьдо билгалдаьккхина, ООН-е суд ю, цо билгалдаьккхина, и тамаша вай чохь. А вай Ӏедал, вай конституци ОБСЕ-но признать йина ю, цкъа делахь. ШолгӀа делахь, Россино признать йина и договор ду вай Ӏуьллуш. Тахана хӀинца вай хьабеш болчу белхахь боху аса, вай хьабеш болчу белхахь, политический аспект чу, аса юьйцуш, внешний, внутренний, хӀара вай хьабеш болу белхаш бахьана долуш, вай таханлерчу дийнахь Россица, церан оппозицехь болу нах буй, церан тахана Ӏедале бахкаш болчу нехан, цаьрца вай подписать йина, 2014 шарахь подписать йина меморандум ю вай. Россия хьалха хийцаделлачул тӀаьхьа Нохчийчуьнан Россия юкъаметтиг на основе договора от 97-го года Асланца и Ельцинца подписать деш договор бух тӀера а вай юкъаметтиг хир яц. Цундела вай бакъо яц тахана. Вай бакъо яц тахана вешан Ӏедал тӀехь йохо, хӀара пачхьалкх бух ца ларбан. ХӀара пачхьалкх бух ларбар некъ а, барт хилар некъ а. И дийр ду Закаев оцуьнца дац. Конституци ю вай, тӀелаьцна низамаш ду вай, законаш ду вай, тахана йолуш йолу положени ю вай. Эцу тӀе а гулделла, хӀара пачхьалкх къобалъеш волу стаг вуй, хӀара пачхьалкх къобалъеш волу стаг муьлххачу хенахь ган йиш йолуш хӀума ду иза, оцу тӀеверза йиш йолуш хӀума. Кегийрхой, да, Жамбулат, цара вай баккхийчарна бехке буьллуш дерг хӀун ду, политикехь дел болу вай баккхийчарна шайга некъ хьахо ца хии цара. Ну, уьш нийса ма бу. Но хӀинца вай боху цаьрга, некъ вай дӀа а гойтур бу, и дӀа а кховдор бу, и дӀакхехьа аьлла дӀа а лур бу. Амма вай мел чӀогӀа ду хӀуманаш дийцар, вай мел чӀогӀа аша со признавать вара, аша со признавать ца вара. Аса АллахӀ чӀагӀо шуна, хӀара тахана вайн тӀе хӀоьттина долуш хьолехь, хӀара тахана вайгахь айса жоп луш долу хӀара пачхьалкх бух, хӀара хада ца ховдийча, со вала кийча ву шуна. Суна шуьгара цхьаьнгара цхьа а хӀума оьшуш дац. ХӀинца аса суна ала, суна бехк ма биллича ала догӀуш дац. Делахь иза данном случае аса буьйцуш верг со а ву, сан юххехь болу накъостий. И дан бакъо йоцу де. Не потому что дарж, да, хӀара дарж, со Со охьадилла веза ву, муьлххачу хенахь, но хӀокху пачхьалкхан бух тӀехь, хӀокху бакъонан бух тӀехь. ХӀара дӀадала реза ву, Джамбулат хьастагӀа аьлча боху, дарж охьадилла волуш стаг вац. ТӀаккха аша суна хӀун де боху, дарж охьадилла а ца боху аша суна, хӀара а ца боху аша суна. ХӀара охьадиллича а ца мега суна, хӀара вай охьа ца диллича а ца мега. ХӀара соьга охьа а диллийта, хӀокху вай пачхьалкхан бакъонан бух тӀехь. Со накъост хир ву, хьалха ваьллачо юххе а хӀуттур ву, со тӀаьхьа а хӀуттур ву, со, иншааллахӀ, Дала сайн чохь сан мел ду, хӀокху новкъахь а хир ву аса. Цхьа а тайпана вай цу тӀехь, цхьа а тайпана вай цу тӀехь шеко хилла оьшуш хӀума дац. Амма хӀинца вай кхойтта шарахь правительствон цӀарах вай бина болу болх. Вай 20 эзар сов. 20 эзар сов тховкӀело ю мехкан. Вай делла долуш тоьшаллица нахана тховкӀело ю. Вай цӀера хьабаьхкина болчу нахана. Иза хуучарна хаьа. Вай тахана нах башахь а, ца башахь а, вай нохчийн паспорт, нохчийн шен ву бохуш лелаш волчу стагана вай юкъадаьхна нохчийн паспорт хилла. Вай юкъадаьхна, вай правительствоно биллачу балха тӀехь вай юкъадаьхна нахарш ду, дашо нахарш. 1000 ду, 50, 500 ду, хӀинца Зейналовн цӀарах, Зейналовн тӀехь сурт а долуш, арадаьхна, кешнашка кхин цхьа проект а ду. ТӀаккха вай тахана цӀахь, суна чӀогӀа дерриге хӀуманаш дийца ца лаьа, суна дерриге а эфире долуш. Вай цӀахь, вай вовшах кхетта, вай цхьа хӀума дийца даьлча, аса юкъадиллар ду шуна иза. Вай цӀахь накъостий бу шуна. Бац шуна, кӀезиг а бац шуна, дуккха а бу шуна, иншааллахӀ. Тахана кху аренца а вай накъостий бу шуна. Тахана хӀара гӀуллакх вай дӀакхехьийта, вай хӀума тӀехь накъостий дан, вай дӀатесна дуккха а зӀенаш ю шуна, уьйраш ю шуна. Ас хӀара гӀуллакх охьатосур дац бохург, и хӀума ца хадийтар ду шуна. Ас хӀара айса охьадуьллур ду боху, но хӀара охьатосур дац. ИншааллахӀ, Дала. Цундела хӀинца Джамбулата дина долчу хьокъехь Америкехь, Джамбулат, аша составить, на самом деле, за это, хьадийцинарг, ну, цхьа жима, вай дийцинчу жима, ас ша ду, иза делахь, ну, йоккха программа ю иза. Муьлхха политические организации, ну, ладда, лело дезаш хӀуманаш ду, хӀунда аьлча это на лет пять за болх бу цигахь берг. Ну, вай и хӀуманаш лело, суна йиш ю аьлла ца хета суна. Вай цхьа жима сихо, тахана, Идигов Закаев сара я бабитана, тахана вай аренца болуш, Украинехь белахь, Турцехь белахь, кхечанхьа белахь, хӀара вай юкъараллаш ю, вай вовшах кхетта нах. Оцу нехан векалш билгал баьхна, оцу нехан векалш царна круглый стол дӀаяхьа еза. Вай тахана, амма нийса бан, кхузахь вай тахана общая концепция выработать ян яц. Вай йича, вай юкъа дац. Вай цхьа Ӏамал долуш дац. Амма вайга и векалш билгал баьхна вовшах кхетта, оцу круглый столехь. Сайн соьга йолу претензиш соьга хьайе. Сайн еш аса дӀайийр ю. ТӀаккха, ну, вай вовшах летар дац, вай тӀемашарниг вац, вай дӀааьллиг бух, подтверждение, факт. Бух, подтверждение, факт. И закон. Законность, незаконность. Вай и момент шу отрегулировать дича, вай цхьа а тайпана велосипед изобретать ян оьшуш дац кхузахь, годами конференциш еш, съездаш намечать еш, вай хӀума лело оьшуш дац. Нам нужно один раз встретиться. Цкъа, цхьана дийнахь. Воккхуш верг хьабохуш, сера хьабохуш болу векалш буй, уьш шаьш ца бахара, цара векалш хьабахкина, охьабахча, ва, хӀара ткъе ду шуна, хӀара Ӏаьржа ду шуна. ХӀара Ӏаьржа ду бохуш верг гуттар а ву вай, ткъениг Ӏаьржа ду бохуш. И Ӏаьржаниг Ӏаьржа ду, ткъениг ткъе ду бохуш болчу тобанца вай цхьаьний дӀа а хӀоьттина, хийцам бан йиш ю вай, куьйгалхо харжа йиш ю вай, куьйгалхо кхин хӀотто йиш ю вай, цхьа а тайпана вай, и хӀума вайн дихкина дац, тахана вай долуш долчу низамашна. Оцу АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовлар, цхьана барт а даьккхира, вай цхьа барт, вай цкъа а цкъа дуьхьал до дац, шуна дуьхьал хилла а яц. Амма хӀинца кхин цкъа дӀаалалаш суна, аса хьалха Джамбулатан ханна деш хилла. ХӀинца ас шуьга хьадийцина долу пачхьалкхан преемственность бохуш институт ю, и институт суна чохь са а долуш, ас уничтожить йойтур яц, хӀунда аьлча уже нах бу цигахь дӀахӀитта. Цигахь гӀарч аьлла, сох а хилча, сох кховсо велча, абсолютно хийцадала хӀума доцуш, есть механизм обеспечения преемственности. Вот оцу институт тӀехь, нагахь санна тхо бакъ делахь, Джамбулат, амма тхо бакъ делахь, оцу тӀедогӀур ма дуй вай, дуй? Бакъ дацахь, вай цу тӀе дӀадовр ду. Бакъ дацахь. Если вы мне так же, как я вам буду доказывать, что это одна единственная основа, ас шайна доказать дахь, кхин дӀаяхар ма дац шу. Аша суна, хӀара вай законна яц, хӀара вай основа яц, хӀара ю вай основа аьлла, аша суна и цунах со теша вахь, ас АллахӀ чӀагӀ ю шуна, со юхавер шу, ас мел чӀогӀа дийцахь. Амма суна иштта хир ду аьлла ца хета, хӀунда аьлча бакъ верг цхьаъ хир дац. Кхетар шорта ду, бакъдерг цхьаъ ду. А куьйга кехат тӀе яздина охьадиллина долу хӀума дуй, иза, что написано пером, не вырубишь топором. И бух вай болуш бу, иншаАллахӀ, Дала. Оцу АллахӀ Дала тӀаьхьа беттийла, сагатдарна, кхуза дахкарна, вай маслаӀате хила дош аларна, ма доӀа дарна, амин аьллачунна, доӀа динчунна Дела реза хуьлда шуна, оцу АллахӀ Дала тӀаьхьа беттийла. Суна оцу веза волчу АллахӀе шу дерш дукха деза шуна, со къинтӀера а ваьлла шуна, суна къинтӀера а ваьлла. Дала тӀаьхьа беттийла. Чохь хьалдолуш делла, массо а дохьа, арахь долуш нехан дохьа, мегар ду аьлла дохьа, мегар долуш, хьавеа, массо а пачхьалкхан нах бу дохьа. ТӀаккха цара, со аьлла ма-аллара, суна хьахетахь, со дан а дохьа, нийса хета, и цхьа дохьа, тоба харжа а хаьржина, со ма баьхьа, круглый стол тӀехь массо а декъой, охьа а ховш, хӀара санна иштта дохьа, аса ма чӀогӀа ницкъ хила дохьа, дахьа еш шайн конференци еш дохьа, кхидерг деш, эс тӀехь дохьа, цара цхьа болх дохьа, цхьа концепция выработать, эс тӀехь маслаӀат хир дара, эс тӀехь болх хир бара дохьа, и массарна дика а хир дара. Кхуза хьан баьхкинчара, хӀора политический тобано и хила гӀертачара, шайн векалш дохьа, кхузахь билгал а баьлла хьакхайкхичи, суна кхузахь дохьа цхьа тоба а йина, тӀаккха оцу тобанна шайна юкъахь цхьа там а хаьржина, тӀаккха и болх дохьа дӀабахьа дохьа, массо а дохьа, агӀонна дохьа, иштта хилча дика хир дара аьлла хета, оцу дохьа хьайна хетарг дохьа. Суна цхьа хаттар жоп ло иза. Хаттар бан еш хуьлу? Хаттар дац, ца, аши третья часть уже, я шу хьал. Вай, Мухаммад, перерыв, а ча хаттар? Да, да, да. В принципе, уже вай. Дорожная карта. Иза вай интенсивно болх бан, болх дича стегу, болх муха бу. Кхин барт ма шу, болх ша вай наса, шу цига ца даьхьа, вай беш ду, вай ча тӀе вай наса, кхин цхьанна неӀарг мур йолуш яц, шу хаш, лела ту, мы предложили свои посреднические услуги, и будем ждать уже с вашей стороны сдвигов, что с вашей, что с тех сторон. Хо, цумана парах бихинц. Хьажа, и так что болх бац, но предложить дорожная карта, иза буквально интенсивно болх бац, шин хӀара болх бац. Ну и болх, вот, вина боча, можно сделать круглый стол, цхьа проблема, круглый стол ни к чему не обязывает, вы, просто обсуждение. Но за круглым столом у нас не будет конкретно, с конкретными, с документами за круглым столом не получится. Для того, чтобы работать по документам, нам нужно именно общую предложить дорожную карту, встреча, чтобы болх ца бахьа. Да, это уже будет поверхностный разговор, обобщённый, хороший. Суна именно по дорожной карте болх бан беза аьлла хета, иза в течение максимум 3 месяцев исполнимый практически. Максимум, так можно и за 2 месяца уложиться. Так, елша болх бац. А кхидӀа хӀинца аш болх дӀа муха дӀа вала, ду, вай бин цхьа барт ду. Если кху чохь сразу хӀинца дӀа волуш, кху чохь, хӀинца, если вай цхьа образовать еш хуьлу, мы считаем это нарушением нашей договорённости и, естественно, покидаем зал. Почему? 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 Потому что вай аьлла, оха тхаьш бин лерина болу болх тӀехь дӀабахийта 23-го. Кху чохь третья сессия, это уже конструктивный момент, тоже кхузахь еш ду. Конструировать что-то здесь, это уже нарушение нашей договорённости. Потому что мы должны пропустить эту дату, и комиссия не на этой платформе, комиссия не на платформе, где заседает кабинет министров, шелица, если это будет, то мы уже как сторона посторонняя, мы и сами себя компрометируем, что или нас компрометируют, я не знаю, что это. Не, не, суна абсолютно не, что совет, он говорит, что вы болели, тхо хӀинца со хьуна, сарале хьуна, и дийгани шун Дела реза хуьлда, шун Дела дукха деза шун ала, кечлур ма вацара со кхузахь. Со совершенно кхин къамел дара, кхин хӀума дийца, аша хьан мел ялийначу аргументан, контраргумент дуьхьал ялош, къамел дан нийят долуш вара со. Ну, а со Ӏелампашка ала, вай юхадехьа. Тахана суна кхузахь вай цхьана кепара, вай дӀатитти, тӀаьхьатитти, вай тхуна кху чохь ахь аьлларг поддерживать ма ас, о необходимости создания какой-то инициативной группы для проведения Круглого стола. Вай хилла барт и бу, что мы проведём круглый стол. Ас дуьххьара шуьга олуш хенахь аьлларг и бу. Не между Сараляповым, Закаевым и Идиговым круглый стол, а между всеми политическими силами и движениями. Я считаю, только таким образом ахь долуш йолу цхьа концептуальный хӀума тӀе вай догӀур дац. ХӀунда аьлча сан Идиговца, я Сараляповца сан личном плане цхьа а хӀума дац, я церан соьца а дац. Но хӀинца ахь бохуш долчу хӀуманна тӀе ни при каких обстоятельствах я иза вогӀур вац, я важа вогӀур вац. И что теперь? Мы должны дальше сохранять вот эту ситуацию. Если нужно, если вы считаете, что вайна и выгодно, думаю, так, ну, социально, я не хочу сейчас здесь устраивать диспуты с тобой. Ну, ахь хьайн мнение аьлла, я считаю, что тахана вай кхузахь цхьа стаг билгал ваккха веза аьлла хета суна. Ахь бохуш дерг поддерживать деш. Ни круглый стол, ни представители круглого стола, а инициативную группу, которая будет работать со всеми политическими группами и движениями. И вы должны участвовать в этом суна вай хилла болу барт и бу. Ахьмад, хьажал, хезаш ву сан, вай микрофон болх беш, микрофон болх беш. Ахьмад, 23-чохь кхайкхинчу цхьа а вай ма ца веана, я хьо ца веана, я шиъ ца веана. Ну, ас хьоьга бохур вац ма элира. Хьайна ма лаахь, хьо ма вола элира ахь кхуза. Ас элира хьоьга, хьайна ца лаахь, кхуза ма вола. Ну, сан хӀунда веана, олуш, кхузахь хьо хир ву ахь аьлла дела, хеттарш жоьпаш лур ду аьлла. Ас элира, вай цига даха деза, хӀунда аьлча, если человек открывает дверь, надо пойти спрашивать. Там дискуссии ца еза бах, всё-таки она завязывается, сейчас я вижу. Нет, дискуссии, вопросы — это разные вещи. Вопрос-ответ — это разные вещи. Вопрос-ответ нормальный формат, ну, как бы, нормальный. Ну, это ж не мы с тобой вдвоём, наверное, да? Да, вот что, я вот хеш бу, вай бин болу барт, хеш барт тӀехь тхо чекхдевлла, Ахьмад. Айхьа обалдина вай цӀе хьастер чу къамел деш. ХӀинца лерам боху, санна тхан бан лерам боху, но мы его приостановили, маслахьат дуьхьа. И мы приостановили. Ну, как мы приостановили, если мы сегодня вот здесь, в этом собрании, завершаем уже программу, по-моему, программу, даже мы в последней речи отметили, что третья сессия мы рассматриваем как нарушение договорённости. Ах, или тогда мы его пропустим, я думаю. Вот он тяжко, он хочет. До третьей сессии, где будет обсуждаться выработка общей концепции. Выработка общей концепции не должна происходить на этой платформе. Вот, ас хӀинца бах, я сейчас заявляю, вай даттана кхузахь общей концепции выработать дело не яц. Потому что ас къамел, да, третьей сессии ма яьнна. Вай кхузахь общей концепции тахана дело яц, хӀунда аьлча шуна хетарг, вайна хетарг, но это цхьа усиленно болх беш ситуация. Это не просто мы договорились между собой, а нужно какие-то принципы выработать и на основе этих принципов уже двигаться дальше. Ас хӀинца бах, моё мнение точно так же, как твоё, кхузахь мы сейчас не сможем выработать общую концепцию, которая может объединить наши усилия. Вообще, о чём? Речь идёт о том, что... Смотри, смотри, хӀинца отвечать деш. Вообще, хӀара дискуссии в таком формате мы не сможем. Я специально с общей формулировкой обошёл вот в законе ГКО, третий момент, это уже конкретик мою, я общая формулировка позиции, да, я это обошёл. Ну, а отметить, что она Так, хьуна хаьа, вай хьаста вай гинчу нахьа у нас состоялся вот этот спор насчёт закона ГКО, да. Я предлагал его открыть, зачитать, ну, дальше. Хьайн видение закона ГКО, хьайн озвучить йина, но тут уже нужны специалисты по праву, так ли этот закон понимается в принципе, вот вопрос там стоит. Например, тхуна, вот, когда мы разбирали этот вопрос, мы немножко по-другому его видели. Потому что закон ГКД — это всеохватывающий закон, там указано в самом законе, по закону, и какие он даёт полномочия президенту. Закон и положение — это два разные вещи. Но положение... Есть закон о военном времени и есть положение государственного. Но положение определяет юридическую сторону этого закона, правильно? А относительно того, что я подчеркнул, я именно об этой дирдуме, когда ты заговорил о том, что любая власть — это власть, которую народ признаёт. А вопрос, и озвучить этот термин, да, что нах признать дичан, ас бах, нах, хӀокху сан тобано хӀара Ӏедал ду аьлла, и Ӏедал объявить, иза Ӏедал дац. Ӏедал вай дуьйцуш дерг сохранение преемственности власти. Именно цундела элира ас, хӀинца ас аьлларг про ГКО. Ахь кхин цхьа вопрос элира, пропустить дийр ду аьлла волчу хӀуманна, создание, хьайн даже механизм, что мы должны сделать, создать представительство, который заменит наши легитимные структуры власти, вай оцунна тӀе объединиться дичахьана, иза Ӏедал ду. Аса и тупик ю боху. Но я думал, об этом мы будем говорить, когда мы сядем за круглый стол. Кхузахь буьйцур дац, но факт, ты этих вопросов коснулся. И поэтому я был вынужден привести относительно аргументы Государственного комитета обороны. Цундела, да, они в нарушении. Ахьмад, смотри, ас яду хӀума формулировка шу а луш. Ас ца боху, что народу кхайкхина власть лучше. Народу кхайкхина, если есть всенародный референдум. А не то, что там была собралась кучка людей. И вообще, даже если власть, всенародный референдум, а мы во время войны. Нет, всё, если ца боху, я говорю об общем положении, а не что сейчас это мы будем делать. А что, озвучить мои. Хорошо, всё, Ахьмад, сейчас. Ахьмад, Жамбулат, хӀинца чохь дукха адам ду? Сан хьекъале ди, сан хьекъале. ХӀинца дерг санна вай цхьа хӀума сиха дац, сиха делахь, хьадаьхна ду вай. ХӀара цхьа дин, хӀара перерыв яй, аша шуьшинна хаза дика вистхиле, ахь хӀинца шуьца ца кхетам бац, уьш. Сайн хьекъалехь хетарг боху ас. Шуьш вовшах чу вале, вистхиле, хаза ара виза, хӀинца кхета а хетча, ахь и юха дистхила шу лаьтта, ахь хетарг. ХӀинца чохь мел дахкале, хӀара йистхила, дика хир доцу боху ас. И предложение яра сан. И дийца яц, ахь юха вай. Ахьмад, вала, вала. Ахьмад, вала, вай, перерыв я. Перерыв, и надо вам чаечки на весела, весела, больше шесть. Алло. Ладно, сахарит. Ахьмад, аша дош ца дайча, со жима валахьа, шул жима ву со. Жамбулат, Жамбулат. Дехар ду, дехар ду. Дехар ду, охьаховша, массо а охьаховша. Охьаховша, иштта охьаховша, охьаховша. Алло, охьаховша, охьаховша, охьаховша. Успокойтесь, Ахьмад, дай вай. Хьажал, Ахьмад, аса и я что, формулировка общую, я знаю, что кхузахь вай часть, одна треть народа яц, вай выборщик яц. Ас боху, что вообще, даже если власть избрана, выборщик, да, но если власть где-то проявила себя не с хорошей стороны и, скажем, нарушает обязательства, это становится Конституцией, то народ может будет даже выразить недоверие этой власти, и власть, она приостановить, восстановить, даже на основании закона может приостановить деятельность и правительство. И момент, что юрий, просто я хочу, просто оценочно говорю, что я не так имел в виду. Я не говорю, что какой-то народ согласен, но правительство избрал. А цигахь преемственности, вот, значит, слово легитимности, что это подразумевает. Цундела хӀара я не начинал, потому что он формат спокойный, с документами и с наблюдающей стороной, иначе вот это формат полный. Но суна лучше буду. Вай, наконец-то, может быть, шу вистхилар бахьанехь, вайши агӀо ца еанчехьа, аша йина неӀарш бахьанехьа, оха тхайга хӀинца хӀокху вай дан тахана чекхдаккха лерина ду аша хӀокху товсесехь. И цигахь чекх а ца доккхуш, тхуна ма кӀординий цхьа когаш баьчча лелаш ду дуьхьал хӀуманах, я вай кхеташ тӀе а доьлхуш хуьлу вай, ца долахь дуьхьал, цхьа Ӏанадела дӀаволар ву тхуна цхьа курбанах дуьхьал. Да, вай барташ бина хилча бусулба наха, да, шаьш бина барташ тӀехь бу аьлла дуьхьал. Это договорённость не просто так, Далла гергахь мы сказали, мы не можем нарушать. Мы даже после хабар дийцира, где мы считаем нарушение договорённости. Если сегодня эта третья сессия будет как-то выносить какие-то решения насчёт будущих каких-то ХӀара именно тӀехдаьлла аьлла, оха тхайна тӀехдаьлла, хӀара тӀехдаьлла, нужно потом собраться, потому что это будет нейтральная площадка. Я не считаю, что там нейтральная площадка. Я сегодня в гостях у вас там. Жамбулат, аьлча со кхетам, хӀинца относительно хӀокху третья сессия, ас кхин цкъа а боху, хӀокху хазгахь вай концепци обсуждать еш яц, вай цхьа а хӀума дуьйцу вай, потому что мы не в состоянии это сделать. Но ас хӀетахь хьоьга аьлларг хӀинца юха бохуш дерг, если аша чохь участвовать ца дахь, это ваше право, но тахана я считаю, что мы должны назвать имена инициативной группы. Цхьаъ бина, шиъ бина, цхьа ши стаг билгалдаккха веза вай, в следующем, чтобы они, оха Жамбулатаьрца, кхечаьрца, кхечаьрца, цара болх а бина, чтобы они уже начали организацию круглого стола для того, чтобы обсуждать все эти вопросы, которые сегодня затрагивает Жамбулат, о которых говорю я, Идигов, Сараляпов. Суна цигахь цхьа а тайпана вай я отход ца го от договорённости, цхьа а нарушение ца го. И со даже есть предложение тахана, хьаъа хӀуъу бахьа тахана, юкъахь, кхаа хьуьйсуш бу нах. Баккхий нах бу, правительствехь бац уьш, барт маршехь бац уьш, я президентехь бац уьш, я юрист, Сараляпов, председатель парламентехь бац уьш. Это люди, которые кхузахь къахьегна, кху гӀуллакхана бала болуш, сингаттам болуш нах. Суна в первую очередь, да, хӀинца и хьан кхуза хьавеана, Балазанов Идрис ву суна тӀелла Ӏаш гуш. Идрис, хьо, ахь хьайца кхин цхьаъ велахь, шиъ велахь, цхьа нах ас билгал а яьккхина, и хӀинца вай буьйцуш болу, и Жамбулата, и круглый стол, и барт бар, и маслаӀат дар, вай и цхьа общий единый концепцию выработать яйтар, оцу тӀехь ахь хӀинца дакъа лаьцча, суна и вон чӀогӀа маслаӀате гора, хьо муьлхха а тахана вай болуш болчу политический агӀор болчу накъосташца царна къамел дан йиш йолуш ву, къамел дан хьакъ волуш ву, хьоьца массеран ларам бу. А? Массеран зайнехь ву, къамелехь ву, Идрис, Дала боккъала иштта хӀара хӀинца, хӀара хӀума хьайна тӀелаьцна дац, тӀаккха хӀара суний, Жамбулатан юкъахь дуй, Идиговний, Сараляповн юкъахь дуй бохуш, хӀара вай юкъара хӀуманаш дуй, абсолютно хӀара цхьа запущенный проблема, вайн тӀебеаниг тӀом бу, вайн тӀехь лаьтташ ерг къиза оьрсийн пачхьалкх бу. Да, иштта хьолехь цакхетамаш ду, бекъамаш ду. Но уьш дӀадаха, уьш нисда, уьш нисда цхьа некъаш ма лохий, и некъаш лохуш берш маслаӀате болу нах бу, охьа болу нах а бу. Суна, Идрис, ахь отказ ца деш, хьо тӀехь, сан шуьга а дехар ду массаьрга, хӀинца оцу Идрисиг вай бохуш ду, оцу хӀуманна тӀехь, цуьнга и тӀелаца алар, Идрис, ахь и тӀелаца. Суна кхузахь, Дала мукъ лахь, ахь аьллачу меттиге дӀа ван, тӀе ван, муьлхха а агӀор хьайна ца деш болуш болх тӀехь ду, вайн оьшуш долу накъостал шуна. Ас, мило иза, Жамбулатаьргара хир ду, массаьргара хир ду, я уверен, массо а вай гӀуллакх догӀуш ма вуй вай. Оцу тӀехь, Идрис, хьайн геттаг аьлли, ахь цхьа хӀума аьлча вай чӀогӀа цхьа аьтташ дер дара аьлла дера суна. Цхьаболчу паччахьашна, президенташна, вахалуш, хьалахалуш, хьалахалуш, Америкина, со цхьаболчарна вовзаш, вовшах болчу нахана, цхьаболчарна вовзаш вац. Амма со дика ву, мичахь хӀун дина, эгера, амма тоху цӀий, эсан дума, нагахь санна со гӀолехь, со цхьа хьеллац. Со цхьанна тобанна юкъахь вац. Со парламент декъашхо вац, цхьанна тобанна юкъахь хилла вац. Амма Ӏедал долчу хенахь, Мусаев президент хаза дийна дахьа, Дудаев хаза, со юьртдаьхна ву, со баьхна, тӀаме араваьлла а, я ву, со кхин дийна аса, Масхадов Ӏедал долчу хенахь цхьана дийнахь оцу даржехь дӀавихкина вац, даржехь, хӀокху даржехь кхийсина, цундела цуьнан кхин вац, кхин вац, кхин вац. Цундела ара, цуьнан амарш белхина. ТӀаккха къийсамаш болу дела цхьаьна тоба ца вахана. Амма цхьана сийсина долу гергарро дӀа ца хадийна. Хадийна дара, иншаллах. Шаьрга, Ахьмад, Жамбала, валлахӀи, Дела даьхкина, и дукха везаш ма ву, цара къахьегна нах бу. Вайна хӀун дан деза хьуна аьлча, вай я Жамбала а хӀара де вай де баха ца деза, я Ахьмадиг а хӀара де вай де баха. Массо а уьш тахана цара шаьш къастор ду, шаьш юкъа кхочуш, шайн дерг ду. Ахьмад ма бахара, Жамбулат ма бахара, кехат охьадиллина, оцу кехат тӀехь закон принимать дина, Ахьмад ма бахара, Жамбулат ма бахара. Хьовса а хьовсуш, тахана къастор дина, охьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха тахана вайн цхьа къаьсттина хӀума дац. Вай цхьа а дӀатаса ца веза, цхьа а тоба дӀатаса ца еза. ХӀунда уьш дӀакхуьттий? ВаллахӀи, царна дийцина и кхаччалц хилла долу хьал хир ма ду вайгахь. Царна и чекхдина. Амма валлахӀи, биллахӀи, боху ас, оха юкъе аша бахий, вер ву, амма цо гӀолехь дика а болу нах кхин вайн дукха а бу шуна. И нах хьаьжна, и мичахь бу хьаьжна, кхуза хьаьжна, оцу нахаца охьа а ховшийна, къамел а дина, Ахьмад дий, саррале а валий, и дий, ахьа яр дий, Жамбулат. Дала дальше дика вай болуш бу нах. КхидӀа бу нах, Дала удул вагӀар буьйцур бу хьо церан тобанна юкъахь вархӀ саг. Уьш дӀа ца тоттуш, охьа а ховшийна, цигахь вайн цхьа барт бина, и барт ца бан дахьанти, оцу хьалхо дац чу дахьанти, цхьа де делахь, ши де делахь, кхо де делахь, и хан йоккхур ю аша, иза аша ца дой, оцу хьан ма гӀоттуш. Амма цхьанний оцу агӀор политика бахьана суна дага, хан а дага, ас хуур дац, со политика вац, со белхаш деш ву, со бус ари, и дӀа белхаш дац. Совет Идрис, хӀинца и тӀаккха Жамбулатца бохучу агӀор гулар вай. Вай тахана уьш цхьа согласительный комиссияш кхуллур яцара, цхьа а хӀума дина дацара. ХӀинца ахь декъашхошка декъар ду со. Вай хӀокхунга аьлча, хӀокхо и инициативный группа шен юкъ бахка лууш болу нах буй, хӀокхунга шега оцу юкъ нах а узбайтана, хӀокхаьрга ахь соьга а эр дара ахь, хӀинца шаьш масса вовшах лаьтта. Жамбулатаьрга а эр дара ахь, вукхаьрга а эр дара ахь. Ахь вай вовшах кхетам долу меттиг ю, ахь шайн группа, ворхӀ стаг велахь, пхи стаг велахь, хьайна накъостий вовшах вой. Хьайна, и накъостий вовшах вар, хӀокхунна и тӀедилла реза дуй вай? Идрисов тӀедилла реза дуй вай? А? А? Висала ша, ва массо дон, цо ала да кхоча реза, висала ша, кигити садо, и Муртазалита, ваша ритвайца. Со чӀогӀа реза вара. Си дӀадолий лаьара суна. Амма тахана вай барт бахьа, кхаж тосийр дац вай, хӀунда аьлча и ши сарралц кхузахь яц. Вай кхаж тосуш дац цхьана хӀуманна. Я имею в виду, и группа определяет. Ну, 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 собар де. Хьажа, и группа просто кхузахь хиларе бен, цхьа а проблема яц цигахь. Вай цхьа а хӀума дуьйцуш ма дац. Хьан хӀара? Цара хӀара вийр ву оба. И мича доди хир дара? Нет, ну, да, цара вийр ву оба. И чекхдаьлла вай, хӀара хӀокхунна тӀедиллийша, хӀокхунна тӀедиллийша, а хӀу спонсор. Ахьмад, цхьа шеко яц, Идрис. Суна, Идрис бохург, Мухьаммада бохург суна чӀогӀа нийса хета, хӀунда хета, Идрис ша лардахь волчу кийрахь бусалба ду, цхьанне нохчочу ду, мегар вац юхатоттур волчу, сан тоьшалла даг бу ду. Иншаллах. Не, сабар, хьажал, но цхьа Идрис ша хьама боху, тахана вай и важа хӀума ца дича шуна юху, хьажал, со гӀуллакх дицира маслахьатан агӀо хуьлу, тахана хьо чохь хьо хилар бехир, и хьо хилар ду, это уже политика, но это уже маслахьатан хада бокъо кхузахь. Со дийна мел ду, со воцуш политика, вопрос не дац. ХӀо волчу, Ахьмад. Со веача ца мегаш, со ца веача ца мегаш, да? Со веача политика, со ца веача предательство. Я не понимаю. Так, хьажал, вай дашах нийса кхета ца вартахь, вайн хала хир ду вайна, дашах нийса кхета вай беза вай. Хьо хила бу, хьо дукха хила дийна, Дела, а ты 45 минут говорил. ХӀинца а Идриса долчу хӀуманна вай ну, Идрис лаьцна чу хьала яьккхина цу юххе вахана, и так хабар кхача вац, и нийса дина хьуна. Хет, суна. Суна ца хета нийса. Со хьошалгӀа веана, хьошалгӀа даре тера тӀе оцу ду. Со извини, что я, да, да, да. ХьошалгӀа лело хаа деза. Вай чохь дохкеса, масхьаб кхайкхина ду, вайша къиссар кхайкхина дац, вай ала а элира вай, вайша къиссар дац, хӀума а дийр дац аьлла. Ва хьожа масал, ва хьожа, нагахь санна, ладогӀийша, ладогӀийша. Идрис. Идриса юкъа. Идрис, мегаш дерг ву. Идрис мо мегар ву, делахь хьочу тахана ара ваккха иза, и нийса дац. ТӀаккха кхунна хьочу а дуьсур ду, шун дӀабахча. Хьочу дина дай ма бу, Ӏелиба, шо вистхула ца хуьлу, тӀебеш вистхула ца хуьлу дона. Иштта мегаш ма дац ца дона. ХӀара суна хӀунда ца мегаш, со ваккха лично ма дац ца. Дин ду, ассаламу алейкум, со бахуш. Хьо дош делла, цхьана сахьтехь герга висхила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Вай Элчано, Делан салам-маршалла хьадисехь боху, стаг оьгӀаз ваханехь, ша лаьтта чуьрахь охьахаа боху. Хьо лаьтта чуьрахь охьахаа боху, хьо охьахиъча хьайн оьгӀазло дӀайоьдуш яц, дӀатаьӀна, дӀатовжа боху. Шу кхоьллинчу Делан дашца, уггаре хьалха вай цхьаьнакхетар Делан дуьхьа дайта, шуна шайн собар лаха, сихалло са даьккхина, собаро лам баьккхина. ХӀокху меттехь цхьана цхьа решенеш еш суна ца го шуна. Со шуьца цхьаьнций вац шуна, массаьрца а ву шуна. Сайн коьртана мукъа а ву шуна. Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шуна. ХӀара сайн дош деллачуьра дукха санна хьелур вац шуна. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Делан мушах тасавойла шу боху, Делан муш ду боху шуна аьлчи, уггаре хьалхарна Делан дош ду шуна. Шовна Элчан суннат ду шуна, Элчан дош ду шуна, кхозлагӀниг оцу Элчано деана долуш долу дин ислам ду шуна. «إن الدين عند الله الإسلام». Дин ислам ду шуна. Оцу исламца догӀуш долуш долу вай конституци ягӀъяьча ду шуна вай. Вайгара гӀалатонаш юьйр шуна. Вайгара гӀалатонаш, и вайгара гӀалатонаш хӀумма а вон яц шуна, диканна ду шуна ша дерш. ГӀалат хьаьнгара ца долу, шен чохь Ӏаш волчуьнгара ца долу, хьуна тӀе кӀелча шен жуша, хьо массо а сийсаз ваха яц. Хьуна кийсаш йохуш, хьуна дика детташ, букъ тӀе яш хьуна чу аш детташ, уьш вай царал гӀур ду шуна. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «أحسنكم أنفعكم للناس». Шух уггаре дика верг шега пайда хьаболуш верг боху. Пайда хьаболуш верг тахана 24 сахьтехь, 24 сахьтехь и хьалхе йолуш болуш болу нах, уьш къахьоьгуш бу шуна. Тахана нахана тӀехь масал дала ца лаьа суна, сайн дахарехь, 95-м, гӀала суна тӀом болабале, кхуза диъаза гинехь, шозза кхуза гинехь, гина яц шуна, суна 7 километр йолуш йолу Макка ца гина, масех гина. Хьуьнчу охьаваьлла вац сан тӀом болабаллалц. И тӀом сан сайн чохь Ӏаш, суна чу деана, уггаре хьалха сан чу деана и. Аша хӀун дуьйцу дийцича дукха дахарш? Аша хӀун дуьйцу дийца? ХӀокху цӀелах кечйина шу? ХӀокху цӀелах тахана кечдо шу? Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Цхьана Ӏуьрган кӀел къоьттина ша шозза къовсавайтар вац боху Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Вай къийсаш лаьтташ ма ду вай тахана, массо а хенахь къийсаш лаьтташ. Вай мича кхача? Нисса Ӏуьргара чу оьхуш ду. «ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». Къеса ма вай шу. Вовшийн къийса ма вай шу, дас ма декъа вай шу. Шу къийсаделча, ницкъ дӀаболуш ву. ВаллахӀи, дегӀан и мел долу чу ирхуьйтуш, Ӏа со меттехь шуьга ладоьгӀуш. Сайн дахарехь 95-м, 95-м, хӀокху чохь ву цхьаъ. Со лазийначу хенахь, пуля кхаьчна, кагйина пуля кхаьчна, лазийначу хенахь, со спасти вара, суна тӀаьхьа со лаха веана лазийна, Кантий Якъуб ву кху чохь. Кхуза чохь а воцуш цхьаъ ву, 95-м хилла ву и. Со, иштта со санна болуш болу нах хилла бу шайн кара веанарг, пытать бина нах бу. Вай, шу дукха дахьаш. Вай вешан ду, вай нах бу вай, и ховшийн тӀом ца бан, хийра Дала гӀазот къобалдойла Масхадов, кӀеда вара хьо. И кӀеда вацара, и нийса вара, иза просто шен къоман и ша санна волуш волу бусулба стаганна герз ца айа чекхваьлла, со шен са дӀаделла цо иштта, вай массо а къонахаш. ВаллахӀи, суна хазахеташ дерг хӀун ду, и суна санна шуна а хета шуна. Со оцу къомах цхьа дакъа ду шуна, со цхьана куьйгалла еш, куьйгалло дезаш вац шуна. Со оцу къомах цхьа дакъа ду. Ну, оцу къоман долуш болу лазам ма-кх вайна а. Цхьана дас кхайкхам веана вац хӀокху метте. Сагатделла веана. Цхьана дас кхайкхам веана вац, сагатделла веана. Иштта шу дукха дахьаш, Делан даш. Собарца чекхдовлийша, Жамбулатца бохург де, Ахьмадца бохург де, вукху шиммо бохучо, цо хӀу оцу шимма хӀун боху а хьовса. Ца вогӀуш буй, церан накъостий хьакхийта, оцу накъосташца церан къамел де хьан тӀе бахьа. Элча, Делан салам хуьлда цунна, къестамаш беш веана ма вац вайна. Вай цхьаьна тухуш веана ма ву Элча, Делан салам хуьлда цунна. Оцу весийлахь волчу Дала ша дегнаш цхьаъ дойла вай, ойланашкахь цхьаъ дойла вай. Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Дала бакъо толайойла, оцу бакъонна тӀаьхьадаза вайна къонахчун ийман, собар дойла. Харцо эшайойла вай, кхуш делахь хьиййойла и. Тахана мостагӀа дукха бу шуна. ВаллахӀи, дукха бу шуна уьш. Тахана цхьа а цхьа дош ала ца баьхна, меттехь лаьтта со а ву, дош ала ца баьхна, нийса ала дош ала ца баьхна. ХӀунда ма хаьий шуна, тешнабехкан дуьхьал ницкъ бац цхьана цхьаъ. Тешнабехк мацара бу хаьий шуна, вай вовшийн тешам дӀабаьлча бу-кх. Цхьаъ хьуьлли Франц пачхьалкхи чуьра депортировать бира цхьаъ. Чехи пачхьалкхехь, ура новкъа тӀехь арахь лаьтташ вара и. И чуьриг стаг вацара, маца хилла, 10 шо хилла ма дац, 15 шо хилла ма дац и хӀумаш. Вайна юкъара дӀабаьлла тешам дӀабаьлла. Вай вовшийн кадехкаш ду вай. Бюро по распространению информации, бюро по сбору информации болх беш долуш бу нах буй, цара хӀаллакдеш ду шуна вай. Оцу интернет чу хевшина. Аравелира аса, арахь стаг а ца гира суна, чу веа аса, интернет чу велира аса, ша берш цу чохь карийра суна боху. Вай цу чохь ма дуй тахана. Вай уггаре воккха мостагӀа, хӀинца тӀехьийзаш йолу камера ю. Уггаре воккха мостагӀа и ву. Даджал волу цунна свои стадии. Дела реза хуьлда шуна. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. Шайн шу кхоьллинчу Делан даш, собарца чекхдовлуш, вай кӀезиг ду шуна. Вай реза хуьлда, Басар, накъостий, тӀаккха суна цхьа вай юкъара стаге вистхилийта лаьа, дуьхьал, цундела аса Басхана хьакхайкхар, дуьхьал, хӀунда аьлча со цхьа шу ма хаъара, Ахьмаде дуьхьал яра гӀоьнча со волан дела, Басхана хьан войла аьлла, цуьнга аьлла яра аса, хӀунда аьлча уггар ца хууш сайгара гӀалат ца далийта, шайга юкъа ца хьовсийта вуй, хӀокху вайна юкъа иштта Ӏалашо яра шуна вай, Дала мукъ лахь, Дела шуьга. ТӀаккха хӀинца иштта вай цхьа жима сакхетамаш хилли дела, хӀинца, аса соьга дош деллачуьра, масала, цхьа хӀума эр дара аса дуьйна, тӀаккха вокхучуьра вай хӀинца хьала а гӀиттина, цхьа, хӀара юкъабоьллу, цхьа кӀезиг сакхетам бу, дукха долу хӀуманна тӀехь, цхьа тӀе ма даьхкина вай, цхьа жима долу хӀуманна тӀехь, цакхетам хилли вай, и цунах вай сихдалар бахьана долуш, нах вай шен дерриш цхьа маьрша ду-кх вай нохчий. Вай кийрахь вай дегнаш маьрша ду вай, вай цундела цхьа ша-ша гӀарт-гӀарт сихло вай дуьйна, цхьа некъ боккху вай. Цундела вай хӀинца дуьххьара Мухьаммадца дуьйна хӀара гулам дӀахьочу элар дуьйна цхьа хӀума юкъадолуьйтар, элар цо дуьйна цхьа предложение йира цо. Суна и нийса хетар сай догӀуш, агӀо эр ду ас вай, къобалдинниг хир ду цунах дуьйна, Ахьмада шен цхьа ши накъост царний, Жамбулатта шен цхьа ши накъост царний, хӀокху къаноша, тӀаккха лаахь дуьйна, иштта юкъара Идриса вай цо хьахийна иза а волуш, вай пауза а еш, цхьа Дукха а доцуш, цхьа эс ваккхана вай цхьа дехьа чу доллуш. Дика хир дара аьлла хетара суна, хӀунда аьлча иштта хӀинца вай сихалахь а, хӀокху чохь а маьхьарий а даьлла, лар-лар, мохь хьеха дуьйладелча, Ӏеламчу наха боху, и хӀун ду боху, шен адамо дуьхьал дӀа а хӀуттий, маьхьарий хӀунда хьоьху боху, Дала боху вайга иза дохьуна, вай пайхамарс боху, Делера салам-маршалла довзийтина ду-кх и, и хӀунда хьоьхуш бу мохь боху, и дегнаш гена долуш ду. Иза юкъадоьлла долу, иза оьгӀазло, ну, дегнаш гена догӀу вай. Вай тӀаккха гена долу вай. ТӀаккха цундела маьхьарий хьоьху вай боху. 1 метр вай юкъахь йоцуш яц. Маьхьарий хьоьхуш къамелаш ду, хӀунда аьлча дегнаш гена дойла вай. И ду вай, вай дегнаш гена даха вай йиш яц. ХӀокху чохь вайна, вай чӀогӀа хала вовшахкхетта ду вай дохьуна. АлхьамдулиллахӀ, тӀаккха цхьа диканиг хир ду вай. ТӀаккха Аслан, Масадов суна а вари вовзуш дохьуна, Дала декъала войла иза дохьуна, иштта хьан са а яра цуьнан цхьа юкъаметтиг, хаза мерза юкъаметтиг яра сан, дуй цуьнан царна, иштта дукха ца вехкавеллехь а, цунах долуш долу кхин болу вай шахӀидийн беркат дуй таханлерчу дийнахь хӀокху чохь лелаш долу, цунах шукар дан а деза вай, пусар дан а деза вай дохьуна, вежарий дохьуна. Дала тӀаьхье беркат йойла, нагахь санна, иштта ас бохуш долу хӀуманна реза делахь а, иштта цхьа жиммала вай юкъара пауза а йойтуш, и болх байтийша вай дохьуна. ТӀаккха цхьа некъ карор бацара те шуна бохуш. Тамам. Мухьаммад, Тамар, волуш, Жамбулат, Ахьмад. Суна проблема яц, вай хьан дистхила ду вай, вай дистхила вай барт балахь дика. Требования идут от имени правительства. Вай комментировать ца деш, аша хӀума ладоьгӀча шайн кхетарг эр ду. بسم الله الرحمن الرحيم. В последнее время события в мире разворачиваются с такой быстротой, что даже умудрённый опытом политик едва ли способны прогнозировать или проводить какую-то параллель. Но для нас абсолютно очевидно, что без объединения наших усилий мы не сможем достичь главной цели — деоккупации нашей страны и построения независимого чеченского государства. В Священном Коране великий Аллах говорит: «Держитесь все за веру Аллаха и не разделяйтесь». Тахана бассана а яра, Ӏарбийн маттахь, массаьрга Дала вайна тӀедиллина фарз ду. Последние 24 года чеченский народ пережил две жесточайшие войны, которым нет аналога в мировой истории локальных войн. На данный момент Чечня находится под оккупацией, и в связи с этим сотни тысяч беженцев, чеченцев вынуждены находиться, жить в эмиграции. Также в эмиграции находится правительство и парламент ЧРИ. К сожалению, среди чеченцев, сторонников независимости, живущих за пределами Родины, существуют разногласия по поводу законности этих государственных органов власти ЧРИ. И преодолеть эти разногласия возможно, только опираясь на Конституцию Чеченской Республики Ичкерия и другие нормативные акты. В связи с этим правительство Чеченской Республики Ичкерия за рубежом полностью поддерживает предложение участников данной конференции и от имени правительства заявляем, что готовы работать со всеми заинтересованными сторонами ради достижения этой цели. Да поможет нам Всемогущий Аллах. Аллаху Акбар.